Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Pramman Ladaw hta laban 14 ngu na shani rai nga ai. Ndai 14 ngu na laban shani hta, Yesu a shagrit shanem ai lam hte matsan mayan lam hpe shi lata la ai lam hpe myit sumru yu na matu nawku hpung gaw saw shaga nga ai. Ndai mai kaja ai lam ni gaw, anhte Hkristan hkrun lam hta ra ahkyak nga ai. Matsan mayan lam gaw masha hpe shagrit shanem shangun ai, grau nna Karai Kasang a mungdan a matu hte Hkristu hpe kasi la nna lawt lu lam a matu lata la ai shaloi rai nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, du sa na Hkristu a shagrit shanem ai lam hpe tau hkrau tsun dan da nna, hkrang shapraw dan nga ai. Ndai lam gaw anhte yawng a matu myit mada sara jaw ya ai lam mung rai nga ai. Ndai lam gaw madung hku nna myit shagrit shanem ai ni hte wenyi hta matsan mayan ai ni a matu rai nga ai. Ziun shayi sha e, kabu gara nga u, yu u, na a hkawhkam wa du wa nga ai, shagrit shanem nna lawze jawn nga ai, nga nna tsun da nga ai. Ndai lam gaw mauhpa n rai a ni? Teng sha nga yang, shagrit shanem ai ni hpe karum shingtau na lam hte tara rap ra lam jaw na matu shi du sa ai lam rai nga ai. Ndai du sa ai lam gaw anhte yawng a matu rai nga ai. Karai Kasang a matu anhte a ahkyak ai lam gaw, anhte a akawng hta gade daram nga ai, anhte a hpaji rawng ai bungli, anhte a awng dang ai mung masa bungli, anhte a awng dang ai hpaga lam hta madung n tawn da nga ai. Shagrit shanem ai masha tai na matu gaw, Karai Kasang a matu ahkyak ai lam rai nga ai. Ndai Karai Kasang kaw na du sa ai lam gaw, anhte hte ging dan ai lam rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, wenyi hta asak hkrung ra ai lam hpe Pawlu shadum da nga ai. Dai gaw shagrit shanem ai myit hpe shabyin ya ai wenyi re ai majaw rai nga ai. Maga mi de hkum shan gaw gumrawng gumtawng ai hte n hkru n kaja ai lam amyu myu hpe shabyin ya nga ai. Pawlu tsun ai hkumhkrang gaw shinggyim shingra tara hpe tsun mayu ai rai nga ai. Mungkan hte dai hta nga nga ai arung arai ni hpe ra sharawng ai myit jasat hte matut mahkai shangun ai npawt tara rai nga ai. Dai hte nhtan shai ai hku nna bai gram lajang ai wenyi gaw sumsing lamu kaw na pru wa ai nhtoi rai nga ai. Dai gaw myit masin hpe sumsing lamu de du hkra sharawt ya nga ai. Shing rai wenyi hta rawng nga ai gaw, masha nnan byin wa ai hpe teng sha sakse madun nga ai. Wenyi gaw masha langai hpe arung arai matsan ai aten hta pyi shamu shamawt shangun nna, hkrung nga shangun nga ai. Dai majaw, Yesu gaw wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni gaw Karai Kasang hpe mu lu na mara ai majaw, a lu ma ai, nga nna Mahte a laika daw kaba 5 kaji 3 hta sharin ya nga ai. Ndai kaja ai lam hpe lu la na matu, Yesu a wenyi chyu sha karum ya lu nga ai. Arung arai sharawng awng ai hte myit marin ai myit hta dan dawng nga ai mungkan a wenyi gaw ndai lam hpe n lu galaw nga ai. Ndai lam a majaw Pawlu anhte hpe tsun ai gaw, Yesu a wenyi n lawm ai wa gaw Yesu hte seng ai n rai. Dai Yesu a wenyi gaw anhte a si chye ai hkumhkrang hpe jahkrung ya ai majaw rai nga ai, nga nna mung tsun da nga ai. Kabu gara shiga hta Yesu gaw Kawa a myit masin sumri hpe hpaw shadan dan ai hte jaw ya nga ai. Madung gaw shagrit shanem ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw myit shagrit shanem ai hte myit nem ai ni hpe shi, shi hkum shi hpaw shadan dan ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe ninghkap nna, shagrit shanem ai ni hpe chyeju jaw ya nga ai, nga nna Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 23 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang hpe atsawm sha daw jau ga ai rai yang, anhte a Madu Hkristu zawn myit shagrit shanem ra ai. Anhte shagrit shanem ai rai yang, Karai Kasang gaw shi a mungdan a makoi magap da ai lam ni hpe anhte hpe hpaw tsun dan na rai nga ai. Dai ni na aten hta Yesu gaw anhte hpe ndai hku tsun nga ai: Hkyi ba ai hte lit li gun ai ni nlang hte e, ngai hpang de sa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ndai saw shaga ai lam gaw gumrawng gumtawng ai ni a matu n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw lit grai li ai, shing n rai, karum shingtau lam ra ai hpe n chye ai majaw rai nga ai. De a malai, Karai Kasang a shanglawm lam ra kadawn nga ai hpe lawan ai hku chye na na matu asak jasan sha, shagrit shanem ai myit masin rawng ai ni a matu sha rai nga ai. Anhte a prat hta n dang hti ai aten ni law law nga ai. Anhte gaw ba ai hte n-gun yawm mat ai zawn hkam sha nna, myit daw myit hten ai lam ni byin chye nga ga ai. Jawng ma ni mung tsang hpaji hte myit ba ai. Jawng sara saranum ni mung shanhte a sharin achyin ai magam bungli hte myit ba nga ma ai. Kanu kawa ni mung kun dinghku bungli hte myit ba nga ai. Asuya magam gun ni mung shanhte a magam bungli hte myit ru myit tsang myit ba nga ma ai. Sut masa galaw ai lauban launa ni mung ja gumhpraw hte seng nna myit ba nga ma ai. Matsan ai ni mung, lu su ai ni mung, shi shara hte shi myit ba ai ni hkrai rai nga ai. Anhte langai hte langai, aten langai hta, mabyin masa langai hta n-gun yawm ai, ba ai hte lit li ai hpe hkam sha nga ga ai. Tinang a kun dinghku, uhpung uhpawng, amyu sha ni a lit hpe gun hpai ai ni a matu rai nga ai. Karai Kasang a myi man hpe teng sha tam ai ni hpe saw shaga ai lam rai nga ai. Hkristu a lata hta yawng hpe ap nawng da na matu jin jin rai sai ni a matu mung rai nga ai. Shi du sa nna anhte yawng hpe shi a la nga ai. Shi saw shaga ai zawn, anhte yawng hpe mung saw shaga nga ai. Dai majaw, dai ni na shakawn kungdawn hte maren, Karai Kasang hpang de ndai mahkawn mangwi hte sit sa ga. Nye a hkawhkam wa Karai Kasang e, na a mying hpe ngai htani htana shakawn kungdawn nga nngai law. Amen.